Shisarajemer Plato-i ashi, shisa liok ajanga nisung ka koba tsütsü ania tenzüker, iba jagi pa tarutsü takümji sayutsü. The direction in which education starts a man will determine his future life. Meimchir ka tapensaba taküm ka akümtsü atema ajak dang tongtibang shilem kaji shisa liok angazükba ya lir. Kibong ka nung tsüraburtem dang nungi angazükba sayubentsü balalaji ajak dang tongtibangtiba shisa liokji lir, aser iba sülen shisa liok dak tesayurtem ajanga telen balala nungi tesayuba angazükbaji lir. Tanur kati item tesayubatemji kodang shitak angazüker, pa mesüra la tarutsü tia jenjangji tajung asütsü. Shisa liok angazükbaji kodanga tatem maka asünung, anogoshia tangazüker tajung kaka asütsü merangdi ta ayongzüker.